Seh to lala no Italia to sia eno pinsang gito, Pablo no baing kayowe la peso pumula no baing maso tado ama ya momo Julio. Romano la ray momo po so tado lano odeng ge mo roko tiapa no dekua. Sengyo mabako Adramitio pebulo sia po mi mo Asia to sia mansalama piketa tsumo pebulo tala odis mi mo no dewi hiwayo. Sengyo Aristarco baing la baring bulo hiwa Macedonia sia Tesalonica pebulo no tsumo. Seh to ayong tsilama pike sia tsumo Sidon pebulo no dewi hiwayo. Sengyo hono Julio, Pablo no yuh ora tia kewa na? Pablo si ora kera no chachila hongga baing deya hika no ere. Naya la dewaske no kinyo baing dewaske kawa. Seh to Sidon pebulo no demalo mi to belas si hindo isua mas mi tia firo tia kensunyo Chipre isla si jisu dayata mihidaywayo. Seh to fera pikehtala Cilicia baing Panfilia baing kee nainsia dapulia Mira pebulo no dewi hiwayo Licia to sia. Huno so tado la ama mabako Alejandria pebulo sia po mi mo Italia to sia hinsunyo lala no hunsa no deme e puka kiwa. Sai kayo ah ke hino. Seh to pure malukuwaing hiday to saman sa taho inda nido pebulo behta de chu dehiwayo. Seh to ren huno baing isua mas mi huyanyo Creta isla chi jisu dayata hito Salmona pebulo no depuiwayo. Seh to tuketala u tay hindo matena Buenos Puertos mumubi dehiwayo Lasia pebulo kesha. Sai hihindo pure malowambi ya daywayo. Sai min yuma shooting bubaing hansunyo mitya na lama siya neno baing yuma dehela tiyain suwa. Senyo Pablo wandi ule patusandiwa. Rukola, lalakayo ah kesha dehi shuhunsa taho dei na baku baing na buli baing depireke no detsuyo. Seimin na la baing depiake yaiba ike no huwe. Jimmy. Senyoren suta dula amaya Pablo no mengichu baku de chuke miya himubaing. Seimin baku siya udengeng pumubaing jalanade tinyuba hunsalana a mengiwa. Sehto huno baku udino pikesha humo pebulo no ya shooting bu malutala ura puino huchunyo micha huna malu mihi Kreta islabi baku udino pikesha humo pebulo Fenice siya hinyo ura chala. Huna shooting bu malu depuiteno sengming hunga na ishuwa baing samansay wichunyo micha. Sehto hunsay no chamula kayo ahula. Sengyo hunsa pebulo na noroeste siya baing na suroeste siya baing kata eke no nami. Sehto sur siya ishuwa la kuwaing huyiken sunyo micha. Kayo ah ke siya hike cha chato una tung te suna mujero de machi lare mihi Creta isla tukelo kelo hideiwa. Señoren bene wahtu nung mas micha ke isla siya pu hainyu ishuwa helekenge baku no debande sa fera siya hui eren chikikiwa. Senyo na ke baku no ishuwa ba kahu talake ungareng sato sa ishuwa chi huya deiwayo. Saindung kauda momo ka islano jishu pulyando huna ishuwa mikadarang huyin junyo utanggen duba liwe ino humupakiki kule pisha unang demanggalare handala demahuliwayo. Sangge bene baku siya demamuichi lato baku nubain chuachi deteledekiwa. Te senahin hutyo sehto bene sirte mumunia ehkapa tenabiliaba yai dike cha cha helanchireng. Belas demambah tekek, ca isu waci hui ki kuci de ki wayo. Ayung ci bain lama careng aharanyo mica ba kusia pumo buli lama sia manca deke pude kiwa. Ceh tu penyma lo insia ya, yala reng dekak na ba kuno tiba meneste imu hu la bain ca lama sia deke pude kiwa. Ceng ming pulek ma lo na pahta bain na makara hu la bain dekata cu ming na lama bain helekeng gentsu nyu mica, liwe icu de yo pensa hucu tia dei wayo. Ceh tu pulek ma lo panda bain fah tu pulia dei mica, Pablo kumunci huno pumulak kehta ui di tu candiwa. Rukula, kayu urak hu ba hucu de yo nyulia ino medik kereta bi malak ma cuba de hunyu ya. Ca iba itu ya na enca tahu iba itu ming na tiba pirek cu de yo. Careng cele nyulia no he pengsa gicu dei ting dundi yo. Na ba kuya de musya piyay no hunyu bain nyulia muba peyang de hucu. Ino uma kepe ia ya micha chuming ya micha tawa siya keminging tsashu hunsa Dios ino ya anghe enyo hunsa anghe sandiwe. He chachu de Pablo nyu ruma nula kayu a uni humbing hinutsuwe. Sa micha nyu michareng Dios eno ba kuno nyu babulo himolanu bain na peyano de hunyu ba milyang eliwe kenotsuwe tiwe. Sa micha rukula he pengsangi chudei uai anghe na tipanyu bain Dios ya tsange notsuwe pengsa huyo. Tsareng lala ma ishilasha uain kelarano desuyo. Isiwa nuka huinyo ba netsai huya hihindo, paise mana inyo makepe Adriático lamasha depuwayo. Sehto kehta kepe inotala ba kuchi lamasha nenei morukula, tukesha hindu ba demihawa. Sehto naho asha nyuba, mihano chua chi demindinginyo, 20 chua huwa. Sehto kayo ah kesha bain maneng demamidinginyo, 15 chua huwa. Senyo ashubuka bilyaba dechuhike cha chato, ba kupekasha tapai hero dekepuwa pa kuno ah kesha eren hucho. Sehto heite chasa cha pensa huhu dewa. Senyong ba kuchi lama sha nenei murukula, ba kuno shuike hino chato, ba kumihku sha bain ah kesha hin hucho ti hero pahte no hitureng. Liwe ino pimba kiki ka kule de pahteva, hunsa ka pimba kiki ka kule no yala nepi no chato. Sanging de tsunyo, Pablo suta do amano, bain ja suta do lano bain sandiwa. Ba kuchi lama sha nenei mo ensarukula, ba kuno sadena isu hunsaya liwe ingde huchuwe. Tiwa, seng malang suta dula, liwe ino pimba kiki ka kule no tetsu na mokchuwa de dapu, pisha pahte lute de kiwa. Sehtu, de chandu kainsha, Pablo komuinchi chachillano cheba fidei ti patu sandiwa. Yuma ensamaloba pai semana insunyureng, te ichunga cha ke na ching panda fahde tuwe. Tsa micha tsansa ya panda fidei, tsa de kishu huntsa, peya imuhchi chuno detsuwe. Mubain tiba ing dehu chuwe. Tiwa, sandi tu Pablo ya cha pachi mapangka, komuinchi pumula ahusha Dios no uwain lala micha mika ura kensuwe, ti sundengwe tito dale fiwa. Senyo benevela bain demasunja hayu ura pensa demanto pandefiwa. Bakuno komuinchibi 276 chachi dehuwayo. Sehto bene tifin jaba defi jato sa trigo bain pisha deke pudekiwa. Bakuno heya malawano. Sehto dechanyo baku chilama shanene murukula kenga ila. Naho tunyu bain. Tsaren apitu isuku hu niya chala hunyo hunga mi na hino ke keda chala. Sehto baku no tetsu nanu chua dedapu lama sha shuiketu. Na ba kuno dechu kensumita pa no tesu na mo chua labain de uhkakito bene ba kumihkusya belas demachikato kaleng mina hinokila niya tsalasya. Tsainduren niya ehkapasya chuhi yatidimi bako. Tsehto ya mihko ni pesya naray lyadi na huiken ba huchuy shuami. Tseng malapekayapisunda darang winsunyo delehinsumi. Tseng nyo suta dulaya peso pumuchachilya pisulianchi chaka ne pichu dewe chato detu no pensangila. Tseng nyoren suta dula amaya Pablo no liwe ken ya micha tsadekikachumi. Tsehto mung pisuinge no mi bain pisya ahke deyambu tusya chaka dey. Tseng malamansalaya na ta pabilyanyo ba na ne ba kulevilya le pabilyaba mai di hidey timi. Tseng nyo tsangeta mubain tusya liweho de chakawayo. Tsehto bene komunchi de liwe i luta hunsa isla na Malta mumunyo ba demi hawayo. Tseng nyo huno chumu chachilya lana no yuh ura cha debikato shuahando isya nyo micha ni dehui kare lala no bakaleng demikawa. Tseng nyo Pablo bain teehke mananamike ka nimba sya puntsong pinimay ni luhu cha nepindo tsa ya cha pa no fi eradiwa. Hunsay nyo huno chulya Pablo cha pa no pini era nakatato yaite nepato tsadetiwa. Ensa ombere cha tu mo ruka bo humete machulama chi ya liwe inyo bain firo chachiliano kui papu kawito kemon Dios ya chuhtikan yaito ensangiwe. Detiwa. Tsenyong Pablo ya pinino nimba sya pishi pahtetu tibaimi. Tsenyo kumunchi chachilaya lyungika no huwetya kenala. Tsay tu bain wahtu nung pemutyapuke no huwetyala. Tsehto yuhde kenaren tibai nyo weta pensamanto Pablo ya Dios mahuwetila. Hunsa isla tenaketa la kayo bale humuruko Publio chi tu hunyo hunsa ruko lalano ya hungamika ura washkiwa peng malu micha. Sanang Publio apa pipe asabake pengu mahu dilo tsu tsunghu syang sananyo Pablo yahi Dios bakuinda ke jatuh capa cetakanyo ura mandiwa. Ensangginyo kayo wela dilula bain hunsa islano chumula ya hunga dehito ura de malawa. Sengnya lalano kayo ura deke miha ura chato lalaba kuno mawi minde sunyo ahke syahindo meneste inu humulaya tiba dekwa dekiwa.